Youz mbuo aengx naaic joux yie, naaic joux youz gaax. Mbuo mienh naaiv kungx gorngv mbuo lungh guon dorn, lungh guon dorn naaiv mbuo zunh zuqc mbuo lungh guon njaaux naaiv, lungh guon nyei jauv-louc naaiv, ninh nyei gorngv wuov gorn-baengx hnangv nor daaih naaic mv baac mv hiuv duqv zien naaic. Yie gorngv youz haih hiuv duqv youz gorngv deix, yie hiuv duqv youz haih hiuv duqv youz gorngv deix, bie muangx gaax hnangv nor naaic. Gorngv ga'maah yie mv baac mangc liuz-sou mv baac lauh deix mv baac jangx mv nangc duqv, mv baac se gorngv kaux kaux jaax lorng. Gorngv taux lungh guon dorn, lungh guon naaic zeiz haaix dauh, haaix dauh heuc lungh guon. Gorngv taux norm dorngx, lungh guon se zeiz wuov faam-cing nyei da'faam dauh. Faam-cing naaic se buo dauh, yuonh sic lengh buv doqc daav heuc faam-cing. Nyutc cing, taaix cing, siangx cing. Nyutc cing, siangx cing, taaix cing oc. Buo dauh heuc faam-cing. Faam-cing naaic, buo dauh naaic daaih dongh wuov dauh, daaih dongh wuov dauh torqv saeng daaih yietc doic yietc doic. Da'yietv yuonh sic Tien Zuon. Yuonh sic Tien Zuon naaic ninh fiou nduov, ninh cuotv seix daaih ninh mv hiuv duqv yiem norm qauv daaix mv hiuv aqv. Ninh fiou, ninh ganh maaih gu'nguaaic lungh nyei douz. Ninh fiou heuc Tien Daaux. Ninh ganh fiou, ninh ganh maaih douz maaih ziangx gorngv douz ธรรมชาติ. Maaih douz ninh yiem 昆仑山 naaic, fiou lienz lienz gau, maiv duqv ziex lauh mv hiuv aqv. Ninh wuonh mbaeqv aengx torqv saeng benx nduov lengh buv. Lengh buv daaih bun haaix dauh yungz yaac mv haiz gorngv. Naaiv yungz daaih dorh hlo daaih, mingh ninh naaic fiou douz. Ninh naaic fiou douz. Liuz aqv, fiou daaih caux ninh jauv yiem naaic, 昆仑山 naaic fiou douz. Hoz daaih lauh mingh lauh daaih, liuz wuonh mbaeqv aengx torqv saeng da'faam nzunc, torqv saeng benx nduov douz daqv. Douz daqv naaiv ninh torqv saeng benx nduov mbuo nyei, liuz haiz gorngv ninh die fingx Hanh nor, ninh gu'nguaaic die fingx Hanh. Mv baac zien-zien douz daqv mv baac mv zeiz fingx Hanh. Da'faam doic aqv, torqv saeng daaih heuc douz daqv. Douz daqv zuonx-zuonx torqv saeng daaih zeiz nyei ga'naaiv mienh mba'biei baeqc siaam baeqc nzueic mingh. Weic zuqc ninh nyei maa maaih ninh nyei ziangh hoc, ninh maa deix guaic juov tin nyutc nyouz, mv dorngx jaa benx sieqv dorn mienh, sieqv gox, mienh jomc sieqv, gan wuov buonc wuov dauh la'benv ndam wuom. Ndaam wuom nor, buatc norm ba'jauh nor, mbiouh jienv wuom daaih, ninh haiz ndaang nyei, gaengh buatc zuqc haiz ndaang ndaangc aqv. Ziouc mangc haiz ba'jauh ndaang, mangc baac mbiouh jienv wuom daaih, ziouc zorqv norm ba'jauh daaih sortv nzengc dapv nzuih, o, haiz kuv gau. Ninh ziouc nyanc liuz norm ba'jauh ndaam jienv wuom nzuonx daaih. Hnangv naaic daaih nqa'haav yiem ga'sie hlo daaih. Ga'sie hlo daaih naaic, o, ninh la'benv buatc ninh ga'sie hlo naaic, mv nyaangc ninh lorh mv duqv nzengc aqv. Meih yiem nyei biauv zoux hnyouv ga'naaiv, meih ndau hienx nqox, zoux yiem nyei biauv maaih guaax naaic porv waaic yiem mbuo mengh dauh maiv duqv, oix zuqc daix guangc. Ninh gorngv, Naaic se ninh yaac mv duqv mingh haaix ndau hienx nqox. Yiem hnoi ndam wuom borngz norm ba'jauh nor, ninh nyanc liuz yiem naaic daaih haiz ga'sie hlo jienv daaih. Ong gorngv, Hnangv naaic se haih fungc zoux, meih cuotv aqv, biaux aqv. Meih biaux, meih zuqc cuotv gaengh mingh biaux, zuqc mingh taux jomc, gorngv mienh muangx mv haiz, yie mbuo mv buonc mienh nyei mbuox, meih manc-manc dingh. Mv zeiz meih cin-maanc mv dungx dingh. Ndau fatv hitv mienh haiz gorngv maaih guaax yiem haaix dauh biauv maaih daaih naaic, hoic mbuo nyaiv haic, yie mbuo ndaam mv duqv, nyaangc njiec meih mv daix guangc. Ninh ziouc 19 hnyangx aqv, ga'sie hlo daaih. Ga'sie hlo daaih, ninh ziouc biaux cuotv ga'nyiec mingh, biaux binc mingh, binc lorz ziouv maaic gong nyanc jienv mingh, doh jienv mingh. 19 hnyangx aqv, doh taux 100 hnyangx. Ninh daaih mingh gau mv duqv mingh hlaax go aqv, daaih yiem 山東 naaic gu'nyuoz. San Dong Hu Naamh deix dorngx naaic, youh mingh youh daaih ndau douc naanc, youh gau taux huaav wuov, taux norm San Dong daaux, Zeiz Dong Ciang, ga'naaiv fouv laaix heuc Kuv Yuonx nor, norm nquenc nor. Kuv Yuonx daaih ndau kouv norm Kuv Yuonx. Ga'naaiv hiaang, Qiuc Hin Liv. Norm laangz heuc Qiuc Hin Liv. Loz-hnoi naaiv se domh laangz heuc hiaang. Jiex daaih fiuv, laangz heuc cun. Jiex daaih 18 buonc mienh nyei heuc liv, hiaang liv. Taux Qiuc Hin Liv norm laangz naaic, mingh gau taux naaic ninh yaac mau cong aqv, ninh maiv qaqv mingh aqv, yaac hnyangx-jeiv yaac 100 hnyangx aqv. Mingh taux norm laangz naaic, buatc maaih diuh ba'jauh naaiv ziangh jienv naaic faanx-faanx da'gorn laangh nyei, haih kouv haic, jangx haih daic nor. Zueiz jienv diuh ba'jauh gorn aqv, za'naaic mau king jienv aqv. Ninh dorn aqv, betv ga'sie tong mingh. Betv ga'sie tong mingh za'naaic cuotv daaih. Cuotv daaih aqv, jangh biungh-biungh daaih jienv nyouz biungh-biungh wuov haaix yangh jauv nyei. Fai nyei siaam mbopv baeqc nyei, mba'biei mbopv baeqc nyei, yangh jauv jiex mingh jiex daaih. Nduov deix mienh jiex jauv buatc, uv, dauh fu'jueiv yungz cuotv daaih haaix yangh jauv nyei wuov, mbuo mangc gaax. Mienh camv daaih mangc, mangc ziouc buatc ninh maa kengx-kengx wuov daic. Maaih dauh gux nor hnyouv longx nyei daaih taux mangc, o, ninh yie naaic goux dauh fu'jueiv. Dauh fu'jueiv gorngv se ninh cuotv mba'hnoi cuotv bung yangh buo mbiec. Daaux nqaang daaih mingh mba'hnoi cuotv bung yangh buo mbiec gorngv, tien siangx dix hlaax weih ngorv duqv zuonv. Gorngv, gorngv liuz deix mienh gorngv, wuov naaic gorngv waaic niaa, zingh guaix mborqv, zuqc mborqv daic mborqv nor. Ninh ziouc haeqv ninh, o, naaiv gorngv waac mienh haih mborqv daic mbuo nyei maa nor. Ninh ziouc daaih ziouc maiv doic gorngv waac. Dauh gux yaac ganh ninh gaatv nyouz daaih ganh ninh nzaaux sin. Kuv jangx norm dorngx Qiuc Hin Liv nor, maaih nduqc zingv wuom. Dauh gux nor liuh dorn faix nyei yie naaic. Yie naaic norm dauh gux yie naaic dorh dauh fu'jueiv nziuc hnaangx uix, bueix jienv naaic liuh huv nor, lungh wuonx nduov gaengh, nduov hlauv gaengh naaic mbui nyei, hengv hengv mangc buatc jung bueix jienv ngauh ngau wuov bun gu'nguaaz hopv nyorx. Hengv hengv mangc buatc gu'nguaaz zipv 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 hopv nyorx hopv baac jung jiez sin daaih sotv sotv, ziouc yangh nzungh kuotv cuotv aqv. Muonz baav baac hieh dungz daaih, njaih daaih, dorh nyorx daaih bun gu'nguaaz hopv, hopv liuz gu'nguaaz guai nyei. O, ninh ziouc hiuv duqv gorngv dauh fu'jueiv naaic maaih doz nyei, yiem naaic dorh hlo dauh fu'jueiv daaih. Dorh hlo dauh fu'jueiv daaih. Ninh mbuo gorngv zuqc saa, dorh wuom ceix ninh nzaaux sin saa uix, jiu hungh wuonc wuom, maaih nduqc zingv wuom hnangv. Wuov zanc naaic ga'ndiev luangh hungh, ga'ndiev luangh hungh hiuv duqv gorngv, uv, kuv mienh cuotv seix jiex Qiuc Hin Liv. Ninh mbuo ziouc ndeic jiu hungh fih caangv nyei daaih. Wuov dauh gorngv, Ov, yie mingh zoux gong-daqv, faaux mingh bungx wetv wuom-mborx, bun zingv wuom cuotv daaih, mbeux zingv wuom cuotv daaih. Wuov dauh gorngv, Ov, yie baac mingh zoux gong-daqv, nduoh diuh jung daaih taux norm laangz, mbeux cuotv nduoh zingv wuom, zingh zingv fih lomh, mbeux daaih yaac mv hlo yaac mv faix, wuom nduqc wuov nzang nduqc wuov nzueic, zoux daaih bun dauh fu'jueiv nzaaux sin. Hnangv naaic nduov, la'guon nyei zioux ceix daaih gorngv, Ninh maa naaic duqv juov 100 hnyangx hnyangx aqv. Ninh maa maaih ninh 19 hnyangx maaih aqv, taux 100 hnyangx aqv. Ninh maaih zuqc naaiv 82 hnyangx, 81 hnyangx. Nduov, la'guon nyei zioux, douz-daqv zioux ceix daaih gorngv, Laauc mungv huaiv toi batv sapc sueix, jaux longc ceng-suei gongx yangh gaa, ndaauh faatv baav yuh nyaanh. Gorngv ninh diex maac yungz ninh 81 hnyangx oc. 81 hnyangx daaih nduoh diuh jiu hungh, daaih mbeux nduoh diuh wuom, daaih bun ninh nzaaux sin. Jaux longc ceng-suei gongx yangh gen, ndaauh faatv baav yuh nyaanh, ninh mba'biei mbopv baeqc hnangv nyaanh nor, siang-mbuov-baeqc nyei. Weic zuqc ninh yiem maa nyei ga'sie 81 hnyangx, cingx daaih 300 nzengc, ninh cingx daaih benx wuov fu'jueiv gox. Wuov zanc cuotv seix daaih ninh ganh maaih doz daaih yaac buangh jienv deic-bung lunc. Buangh jienv deic-bung lunc daaih maaih doz yaac mv duqv zunh aqv. Daaih bingx jienv wuov lorz, bingx jienv miuc, bingx jienv lorz liuh dorn daaih zoux jiex lomc daaih bun mienh bungx hnaangx bun ninh nyanc. Gorngv deix baav doz bun mienh muangx gamh nziex mv mbui, gamh nziex mv cuotv yaangh. Yiem ziex ziepc hnyangx yiem ganh jiex wuov Saan Dong naaic, ziex ziepc hnyangx yiem gau ninh haiz hiuv duqv gorngv, o, ninh oix zuqc mingh tauv saeng wuov ndiev India bung aqv. Hiuv duqv ninh ziangh hoc taux, ninh cuotv seix daaih, zoux gau daaih mv duqv zunh yietc dangh doz. Ninh za'naaic yangh jienv jauv njiec o ninh. Zoux ninh mv gaengh njiec oc. Mv gaengh njiec naaic, maaih kungx-zuqv hiuv duqv gorngv lục quân yiem jiex. Kungx-zuqv yiem Hunan geh, lục quân yiem wuov Hunan nor geh jienv ngongh, faan jiex mingh yiem Saan Dong. Cuotv seix daaih yiem Saan Dong mingh cuotv seix njiec liouh jiex Hunan. Liouh jiex Hunan aengx geh jienv ngongh aengx nzuonx Saan Dong. Nzuonx Saan Dong yiem naaic geh daaih ngongh maeng nor yangh jauv nzuonx jiex. Hnangv kungx-zuqv hiuv duqv gorngv lục quân maaih faatv yiem Saan Dong naaic, kungx-zuqv yangh jauv mingh hlaax soux nyieqc, mingh taux Saan Dong mingh buangh zuqc wuov lục quân. Lục quân daaih zorqv baaix lục quân zoux sai-diex. Lục quân aqv, baaix hietc dauh sai-diex, baaix siec dauh. Ninh gorngv muangx daaih siec dauh caux zeiz mv maaih faatv, zeiz mv maaih doz nor. Ninh baaix hietc dauh sai-diex. Hietc dauh dauh sai-diex heuc wuov, lục quân nyei sai-diex heuc, mv zeiz Yienh Dân, heuc wuov, lục quân nyei sai-diex heuc nyei, Hongh Jun aqv. Mv zeiz Hongh Jun. Hongh Jun, zeiz nyei. Baaix Hongh Jun Lauv Zuv. Hongh Jun Lauv Zuv daaih zunh zien doz bun ninh. Ninh se daaih duqv Hongh Jun Lauv Zuv baaix liuz aqv. Gaax kungx-zuqv mingh baaix ninh, baaix liuz ninh aqv, za'naaic guangc jienv ninh dorngx naaic yangh jauv jiex ndiev wuov India bung taux ndiev gapv-jaaix naaic, maaih dauh orngx, maaih dauh hungh yiem naaic, fingx Hu. Maaih dauh hungh yiem naaic, heuc Hu Waangh naaic. Hnangv naaic aqv, gornx oix taux muonz nor, Hu Waangh mbeix buatc mbeix norm mbeix gorngv, O, jiex mba'hnoi cuotv bung, buatc douz dorngx njang nyei. Hnamv daaih ih hnoi naaic corc maaih gueix mienh taux aqv. Ziouc diem ziangx ต้อนรับ kaeqv. Hnoi yaac buatc wuov lục quân geh jienv ngongh taux naaic. Ziouc, O, hiuv duqv gueix mienh dongh naaic, zipv lục quân bieqc daaih. Yiem naaic liouh lục quân yiem naaic 6 hnyangx fai laeh, fiev buonv sou heuc Daaux Deic Jin. Ih zanc Doqc Daav Jing. Fiev zeiv buonv Ging-Sou Daaux Deic Jin, ih zanc zeiv maaih buonv sou zeiv yiem. Liuz naaic ninh zorqv doz, Hu Waangh baaix ninh zoux sai-diex, tov ninh zunh doz bun Hu Waangh. Ninh aqv, lục quân nyei seix zeiv zunh doz bun kungx-zuqv da'nyeic dauh zunh bun Hu Waangh. Hu Waangh longc lục quân nyei njaaux, fiou doz se fiou duqv doz. Ih zanc Hu Waangh mbuo heuc nduov, Sengx Tien Hormh Huaa Hu Waangh daaix dix. Ziang Tien Ziang Waangh dauh daaih, Lic Tien Lic Waangh dauh daaih, Fuc Tien Fuc Waangh dauh daaih, Sengx Tien Hormh Huaa Hu Waangh dauh daaih. Dauh Hu Waangh naaic dauh jun nyei cien sai-gorx, maaih naaic dauh caux kungx-zuqv i dauh. Lục quân dorh gauh doz, mv duqv zunh yietc dangh sai-gorx. Hoz daaih ninh maaih juov, maaih nduoh dauh sai-gorx heuc Juov Lorngh. Haaix dauh da'yietv lorngh, hnyungv lorngh, hnyungv lorngh, hnyungv lorngh, mv baac maaih juov dauh, nduoh dauh sai-gorx zimh ninh nyei faatv gorn daaih, Juov Lorngh. Maaih nduov, maaih hietc dauh zuqv su, Juov Lorngh Baac Zuv. Juov Lorngh Baac Zuv naaiv hoz daaih taux 17 doic aqv. Lục quân cuotv ndiev faix-bung mingh yaac daic haaix yaac mv hiuv aqv, maiv haaix dauh buatc. Daic haaix maiv haaix dauh duqv biopv. Mingh ga'naaiv liuz nyei. Gaax ninh deix 17 doic sai-gorx, juov lorngh baac zuqv. Cingx daaih zunh taux 19 doic cingx daaih zunh bun nduov Lueic Saan. Cingx daaih zunh bun Lueic Saan, zuqv su, zunh bun Meih Saan, zuqv su, zunh bun nduov Mauh Saan, zuqv su, zunh bun deix buo dauh, Lueic Saan lauv zuqv, Mauh Saan lauv zuqv, Meih Saan lauv zuqv. Cingx daaih zunh deix buo dauh lauv zuqv cingx daaih zorqv nduov nzuqc guon nyei njaaux douc cuotv daaih, njaaux mienh douc sai. Nzuqc guon loz-hnoi ninh fiev ziangx nduov douc sai nyei mbaepc bun nduov sai-gorx longc nyei mv baac maiv gaax dauh gaengh douc. Yiem naaic Lueic Saan, Meih Saan, Mauh Saan sai-diex cingx daaih ขยาย nzuqc guon nyei njaaux jiex daaih njaaux mienh douc sai. Nzuqc guon nyei njaaux mv bun haaix dauh setv saeng, oix zuqc nyanc zei. Nzuqc guon ninh mv nyanc, mv nyanc wuon. Nzuqc guon nyei njaaux cingx daaih njaaux mienh douc sai, douc sai ndongc naaic hlo mv baac mv setv saeng. Douc sai yinh siec hnoi siec wuon mv bun haaix dauh nyanc orv nyanc zei. Nzuqc guon nyei njaaux cingx daaih bun fiev daaih bun njiec nduov Meih Saan sai-diex, Mauh Saan sai-diex. Cingx daaih njaaux mienh guaax dang, guaax faam-toi dang, guaax cietv fing dang, guaax daa lorh dang, naaic se yiem nduov Mauh Saan, Lueic Saan jauv-zuqv zunh jiex daaih. Wuov zunh nduov tengx mienh guaax dang, zunh bun sai-gorx douc sai aqv longx. Haaix dauh bietv lungh oix zuqc heuc lungh lorqc, zuqc fiev nduov zeic weic bun. Zeic weic mbuo nyei mienh nyei zeic weic cingx daaih gorngv, nduov fiev ไทย siang-fongx hinc, beic jic ki siec hiuonx, cuon tong lueic meih leiz jaux co gaaix dic zuqv. Ih zanc mbuo cingx daaih kungx kai hnamv longx, mbuo daaih hiuv duqv gorngv, mbuo nyei njaaux naaic paanc jiex cuon tong lueic meih, paanc jiex Lueic Saan jauv-zuqv, Meih Saan jauv-zuqv, i dauh jaux, cuon tong lueic meih leiz jaux co gaaix dic zuqv zeic weic dangc nyungc faatv nyungc, seng zaaix nyungc ga'naaiv 山东 daaux dong ciang fuqv ziex naanc fuqv nyungc waac-waac-bai gorngv jienv mingh. Yiem norm gorn cingx daaih, yiem naaic Lueic Saan Meih Saan njaaux cingx daaih zunh jiex daaih bun mbuo. Ih zanc mbuo cingx daaih gorngv saeng-zong zipc zouv, douc sai, guaax cietv fing daa lorh, cingx daaih dorh Luqc Guon nyei njaaux daaih zoux gorn gorngv, mbuo naaiv Luqc Guon dorn, zien-zien lorh, naaiv Luqc Guon nyei njaaux ninh mv duqv zunh bun mbuo. Ninh mbuo caux ninh caux zien leih go nyei, leih go haic. Mbuo lapv nduov Mauh Saan caux Lueic Saan, Meih Saan njaaux, deix buo dauh njaaux zuqv taaix tortc daaih bun mbuo, se zungv sou nyungc zungv yiem naaic bun daaih. Caux zeiz mv zeiz zien-zien nduov, deix buo dauh sai-diex duqv zunh njiec mbuo nyei caux zeiz maaih doic. Maaih buo dauh m'sieqv dorn nor, maaih dauh fingx Cinh, maaih dauh fingx Linh, maaih dauh fingx Li. Dongh deix buo dauh zoux Mauh Saan, Meih Saan, Lueic Saan nyei sai-gorx, cingx daaih zunh bun mbuo Iu-Mienh. Mbuo cingx daaih lapv dongh lapv qongh deix wuov deix buo dauh m'sieqv dorn nyei njaaux jiex daaih nduov zanc. Ih zanc mbuo cien mienv mbuo daaih cingv jienv Cinh Sic Fu Yinh, Linh Sic Fu Yinh, Li Sic Fu Yinh, Saan Weic Sien Su, Saan Weic Mauh Su. Mauh Su se Mauh Saan sai-diex, Lueic Saan sai-diex, Meih Saan sai-diex. Ceuv douc loh, koiv-saa porx nyuoqc loh, njiec yiem njuov loh, nduov porx nyuoqc, porx yutc houh loh, zoux deix longc qaqv dorngx, zungv dorn deix Lueic Saan, Mauh Saan sai-diex zuqc cingv jienv deix Cinh Sic Fu Yinh, Linh Sic, Li Sic Fu Yinh. Mbuo nyei gorn-baengx se yiem deix buo dauh m'sieqv mienh zunh njiec bun mbuo, mbuo cingx daaih duqv daaih. Zanc mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mbuo naaiv se Luqc Guon dorn, Luqc Guon njaaux, zien-zien Luqc Guon se daaih dongh doqc daqv tienx zuonh, li lauv junh, Zong-Guoqv mienh haaix dauh zungv hiuv nyei orqc. Li Lorz Junx naaic se zeiz daaux hinc tien zuon cingx daaih lauv zuv. Cuotv seix daaih mba'biei mbuov baeqc dorn-gox lauv zuv, zuqc daaih lauv junx. Mbuo lungh guon dorn, mbuo guaax dang naaiv ninh mbuo, yie zanc yie zungv daaih hnamv. Loz-hnoi mbuo yiem Zong-Guoqv deic-bung, mbuo guaax dang, sai-diex bietv fatv bun mbuo, bun njaaux mbuo yiem wuov deic-bung gorngv, yie haaix norm saengv haaix norm nquenc, gunv norm saengv norm nquenc, buoqv horngc zaangc cun haac zaaic, deix geh dauh geh nor nyei mienv. Deix mienv se hiuv duqv gorngv mbuo maaih sai maaih njaaux, bietv daaih maaih zeqc weic, guaax zoix nduov, yuonh sic tien zuon, buv doqc daav tien zuon nyei sien-bin zouv youc, nduov, mbuo daaih zoux mbuo nyei faatv gorn. Ninh mbuo fiev bun mbuo gorngv, Taaix siang fongx hinc beic jic ji cie huonx, cuon tong lueic meih leiz jaux co gaax diuc zuqv zeqc weic seng zaaix. Saan Dong daaux fai hnyouv ga'naaiv daaux, Yunh Naanh gueic ziou sux cuon daaux nyungc waac fai leih, guaix yiem sai-diex guaix gorngv aqv. Gorngv haaix se yiem ninh mbuo ganh gorngv siang. Hnangv nor, zorx inx zi fuv, zi guanv tien yaac gueiv sinc oc. Loz-hnoi mbuo yiem Zong-Guoqv deic-bung, mbuo zeqc weic se seng Zong-Guoqv deic-bung zuqc nyei. Deix mienv baac se cipv mienv laaix mienv baac mbuoqc nyei, hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih njaaux, แสดง jiex mbuoqc deic-bung nyei. Gorngv ih zanc mbuo taux Janx-Taiv deic-bung lorqc, naaic mbuo mv zeiz hnangv naaic fiev. Hnangv naaic fiev gorngv mbuo yiem Zong-Guoqv deic-bung yiem haaix yiem haaix, mbuo ที่ทำการ nyei dorngx yiem naaic, ziux guanv tien yaac gueiv sinc hnangv naaic gorngv naaic mv zuqc. Hnangv naaic gorngv naaic mienv ninh mangc mbuo mv jiex. Ninh mbuo mienv naaic ninh mbuo ziangh ziex baeqv ziex cin hnyangx, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo yaac hiuv, ih zanc ninh mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo zuqc zinh ndaangc nyei hnangv ih zanc mbuo mv hiuv. Mbuo daaih laaic duqv gorngv yietc liuz yiem naaic, yietc liuz hnangv naaic nor. Zien-zien zeqc weic mbuo yiem haaix mbuo zuqc seng haaix, mienv cingx daaih mbuoqc mbuo. Mbuo gorngv yiem haaix guaax dang, yiem haaix bietv faatv nyei ที่ทำการ, zorx inx zi fuv gorngv mbuo ที่ทำการ nyei dorngx yiem naaiv, yiem haaix norm laangz, haaix norm อำเภอ, haaix norm จังหวัด, hnangv naaic mienv cingx daaih mangc gorngv mbuo maaih ประวัติ nyei, ninh mbuo cingx daaih mbuoqc. Nor mbuo gorngv mbuo seng jiex Zong-Guoqv naaic, gorngv daaih ninh mv zuqc, mienv ninh hiuv duqv gorngv mbuo nyei ประวัติ naaic ปลอม. Gorngv mbuo haih zoux sai nyei mienh, gan mienh guaax dang lorqc, mbuo yiem haaix norm laangz, mbuo zuqc zeqc weic mbuo zuqc sing haaix norm laangz. Mbuo yiem naaic sipv mienv fiou jouh zorc fuoqv, mienv cingx daaih mangc buatc mbuo nyei zeqc weic zeiz nyei, yiem norm deic-bung nyei mienh, yiem naaiv gorngv bietv sai bietv njaaux, ninh mbuo cingx daaih gorngv ยอมรับ mbuo. Yie gorngv hnangv mbuo loz zeqc weic naaic, mbuo mv benx longc, longc mv zuqc. Mbuo mv zeiz hnangv naaic longc, mbuo ganh fiev siang. Yiem haaix norm laangz mbuo fiev haaix norm laangz. O, hnangv naaic mbuo, hnangv yietc gau mbuo seng wuov jiex wuov naaic mbuo seng dorngc maah oc. Yie guaax dang bietv faatv daaih seng Saan Dong daaux ziex naanh fuv, zorx inx zi fuv. Mbuo nyei lungh guon nyei gorn-baengx hnangv naaic ninh cingx daaih heuc mbuo zoux liuz sai aqv. Mbuo benx faam-jaaix mienh oc, saan gaaix diuc zuqv aqv nor wuov oc. Saan gaaix diuc zuqv ninh beiv taux hnangv haaix nor? Saan gaaix diuc zuqv naaic se lungh guon nyei njaaux, loz-hnoi ninh cuotv seix daaih ninh deic-bung buangh zuqc deic-bung lunc. Dong Ziou Liouc Guoqv naaic, Cun Ciou Zanx Guoqv naaic, deic-bung lunc hnangv, dengh jienv lunc liuz ziex ziepc hnyangx, baeqv ziepc baeqv hnyangx oc. Deic-bung lunc naaic maiv ziangh hoc zunh doz. Norm ziangh hoc naaic gorngv haaix dauh i buo dauh mienh yiem naaiv njomc njomc gorngv dangh waac, janx-baeng buangh zuqc zungv baeng zuqc ndaauv daaih nqen, mv naaic gorn-baeng aqv. Buatc gorngv waac ndau, gorngv joux waac-lengh mv duqv. Ninh mbuo ziex dauh sai-diex maaih sai maaih njaaux gamh nziex, mv โฆษณา gamh nziex, mv maaih ziangh hoc zunh doz. Mbuo gorngv taux nor, se gorngv mbuo norm njaaux naaiv gorngv mbuo Douc sai liuz, mbuo nyei, mbuo sai-diex gorngv yiem naaiv mingh mbuo benx douc sai mienh mi'aqv, saan gaaix dix zuqv nyei oc, mbuo zuqc hnangv haaix nor norm dorngx naaic, ninh caux mienh gorngv faam-jaaix naaic, joux waac naaic gorngv hnyungv nor. Norm dorngx naaic gorngv hnyungv oc. Lungh guon gorngv deic-bung lunc haic, mbuo mv maaih ziangh hoc fiou doz aqv. Bun nduov, bun lingc, bun faatv lingc meih mbuo douc. Mbuo naaiv hietv sai-gorx sai-nyaam haaix dauh maaih hnyouv oix douc, oix longc doz douc. Nduov cingv nduov zuangx zienh zuangx singx, loz-hnoi maaih sai maaih njaaux, da'faanh lungh guon duqv zunh njiec, zunh jiex nyei sai-diex, dorn deix sai-diex daaih tengx mbuo douc, tengx mbuo douc jaaix, gorngv tengx mbuo douc doz, zuqc paanc jiex hnangv nor hnangv nor njaaux mbuo fiou. Zuqc maaih gorngv wuov, maaih mbu'ziex, maaih mbu'ziex jaaix wuov, maaih mbu'ziex jaaix doz. Naaic mbuo douc liuz sai nor mbuo zuqc gec, jomc gec haaix nyungc. Yietc jaaix, i jaaix, faam jaaix naaic. Yietc jaaix naaic gorngv Janx-Taiv waac ศีล 1. Gaaix se ศีล 2, saan gaaix se ศีล 3 oc. Lungh guon gorngv deic-bung lunc haic, meih mbuo mv duqv kungx fiou, mbuo douc sai. Douc liuz sai mbuo ถือศีล buo korv. Mbuo zoux faam-jaaix mienh, mbuo saan gaaix diuc zuqv oc. Mbuo maaih naaiv gaaix lic, maaih gaaix lic faatv lic gaaix naaiv buo diuc jauv. Da'yietv mv setv saeng hoic maengc, da'nyeic mv zoux zaqc, da'faam naaiv nor, ninh maaih buo jaaix bun mbuo fiou. Hoz hnoi nzuonx lungh guon wuov, nzuonx sai-diex wuov, nzuonx lungh guon wuov lorh naaic zuqc paanc jiex wuov naanc tien menh. Mbuo maiv doz, mbuo mv duqv linc jiex faanv, mbuo mv duqv siou lienx jiex, mbuo jiex mv duqv. Hnangv nor mbuo douc sai ziangh hoc lorh, mbuo zuqc jiex wuov horv lienx. Douc sai ziangh hoc cingx daaih oix zuqc dorh hueic zun daaih buov daaih jienv ndau bun sai-gorx sai-nyaam caaiv. Sai-diex mingh ndaangc caaiv liuz, buov nduov laih-bieiv daaih mbeu bun sai-gorx zipv. Hnangv naaic caaiv liuz laih-bieiv jiex mingh, mingh douc doz. Hoz hnoi mbuo daic mingh cingx daaih maaih norm doz. Ih zanc mbuo duqv jiex, tiux jiex horv saan horv lienx, tiux nor mbuo nzuonx seix mingh cingx daaih bieqc naanc tien menh duqv. Bieqc mingh duqv taux lungh guon wuov. Lungh guon se, guon se zeix faam-cing oc. Faam-cing yiem naanc tien, naanc tien menh, san cin daux daux, lungh guon yiem naanc tien menh. Naaiv heuc naamh faang bengh dengx huov, zeqc daaih zeqc longh ziang jun. Naamh faang naaic norm, naamh bung norm nduov naanc tien menh naaic, ninh mbuo gaengh naaic daaih douz hungh hungh, maiv dauh, maiv douz, maiv dauh gamh nziex duqv bieqc. Haaix dauh bieqc duqv naanc tien menh, zuqc linc jiex douz, cingx daaih maaih douz daaih bieqc duqv. Hnangv naaic douc sai mienh cingx daaih zuqc jiex horv lienx, oix zuqc maaih naaiv sienx naaiv buo jaaix. Da'yietv jaaix mbuo yaac gec mv zoux haaix nyungc. Da'nyeic jaaix mbuo gec mv zoux haaix nyungc. Da'faam jaaix gec mv zoux haaix nyungc. Ninh naaic mbuo zuqc sienx nduov sai-diex nyei njaaux bun jienv jaaix mbuo, mbuo zuqc ถือ deix ศีล สาม korv. Ih zanc naaiv yie baac naaic camv dauh mienh aqv, nduov douc jiex sai mienh yie naaic gaax mbuo, mbuo douc sai naaic sai-diex njaaux mbuo faam-jaaix naaic, da'yietv jaaix gec haaix nyungc, da'nyeic jaaix gec haaix nyungc, nduov gorngv, jangx mv haiz nor niaa. Yie mbuo mv jangx, mv haiz joux waac nor, yie mbuo mv hiuv. Yie mv baac daaih mv duqv naaic camv. Yie naaic mienh gorngv mv hiuv. Douc liuz sai mv baac haiz gorngv mbuo faam-jaaix mienh aqv nor, mv baac yie mbuo yaac mv duqv teux haaix nyungc. Yie se gorngv taux nduov lungh guon nyei njaaux ninh nyei jaaix hnangv naaic. Mbuo fiou naaic, fiou mbu'ziex korv yaac binc mbuo gorngv douc naaic, gaax mv baac zuqc ถือศีล สาม korv liuz, saan gaaix diuc zuqv faam-jaaix mienh. Jaaix se weic hnangv nor. O, weic zuqc hnangv naaic, saan gaaix diuc zuqv naaic se gaax mbuo mv hiuv naaiv laaic duqv gorngv nyungc. Ninh se benx buo korv sinx maah orqc. Buo korv sinx. Daaih hnangv mbuo พระพุทธเจ้า maaih ศีลห้า mbuo lungh guon maaih ศีลสาม bun mbuo yiem biauv fiou zienh gengx singx mienh douc sai liuz, duqv douc liuz doz aqv, mbuo zuqc maaih ศีล buo korv. Douc sai liuz mbuo maaih doz mbuo zuqc teix buo korv ศีล hnangv naaic oc. O, hnangv naaic nor, youz ga'sie meih gorngv daaih yie cingx daaih hiuv. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh youz camv haic. Ih hnoi, ih hnoi gouv ei ninh ประวัติศาสตร์ gorngv daaih, yie yaac gengh duqv hiuv, duqv hiuv duqv gorngv hnangv naaic daaih yie cingx daaih bieqc hnyouv. Ih hnoi naaiv se zeiz 7 hlaax 15. Ih hnoi naaiv gorngv nyiemc yienh hnyangx oc. Nyiemc yienh hnyangx 7 hlaax 15. Mbuo gorngv naaiv se daaih yiem mbuo naaiv dangc pikv laangz gorngv naaiv, bun mbuo yietc zuangx lungh guon dorn mbuo duqv hiuv taux gorngv mbuo zoux lungh guon dorn, liuz mbuo se oix zuqc hiuv norm gorn-baengx hnangv naaiv daaih. Laengz zingh haic yie die gorngv daaih gengh cingx daaih bieqc hnyouv. Yie mv hiuv nyungc, yie ga'naaiv laaic duqv saan gaaix dix zuqv naaic zoux nyungc ga'naaiv naaic haaix nyungc hnangv naaic heuc. Naaic ninh douc liuz sai mbuo se nzoih zunh aqv, nyungc mbuo se oix zuqc hnangv naaic. Mbuo teix buo korv ศีล zeiz aqv. O, cingx daaih bieqc hnyouv. Laengz zingh yie die camv gau. Haaix nyungc mv baac ninh maaih buonv sou, maaih norm gorn-baengx gorngv mbuo daaih mv duqv mangc. Mv duqv mangc ninh gorn-baengx nor daaih mbuo daaih oix hiuv yaac mv haih hiuv. Gorngv mbuo duqv mangc liuz, duqv doqc liuz cingx daaih hiuv camv, hiuv zoqc, se hiuv duqv deix baav, jangx duqv deix baav daaih gorngv. Naaiv mbuo se duqv mangc liuz ninh nyei sou.